кеннен бу эфир гасса хасыр информационный бери күнү түлүктүр таартын көрөт студияга Лилия Варовская билебин маңнай бери сүрүн чахаттын биси. Илдархан Эсен Николаев Фюрбехеттис Петербурдагы Нороттор иккердаларынагы экономика форуму гаркыттар. Быйылгы халаан уутаты кайыстыаты гарелба корумнуну таарда олду боллор 200 бөгөн тынча тонна ототкон уктагын үйтү туттарыга булан толуктагын хинтимеңге кырыктылар. Чылуу гарже керген экономикатын хаңатар сыллах Жукускайдагы көтөрү итер фабрикаттан нэгеленеганан курсалары агалалар. Сунтарга бары терилтелер олохто октор боенный белеминен уляга турунлар. Луска гражданская оборона ген субботу нью кутулубута уяңара болла. Амма колонка гыгын ыты республикадагы териер комитетагы кытылар сиригер саңа тутуулары ылжыттар түгәрсиптерин үткөрдүлөр. Илдархан Эсен Николаев Фюрбехеттис Петербурдагы Нороттор иккердаларынагы экономика форуму гары Россияга Казахстан посолун кытта Даурен Абаевтын көрүстө. Эрүттер Казахстанга болбут сахасырын күннөрүн түмүгүн ырытыстылар онна республика делегацията. Казахстан салтатын кытта көрсүбүтө, көрсүгө саха республикатын инвестициондай онна туристический кыйган көддөр биттере. Этенде бизнес представителлерин кытта көрсүбүттере санаттакка сахасырын күннөригер, уанттан такса биргүл эле эсебеленигер эли баттаспыттара. Манатенга Эсен Николаев экономика форума гарбеден логистической операторы кытта көрсөн сахасырын олохто октору гар не продуктатын быстыла сокка чыйыны жүллесте. Манна рүттер саха нефтегаз быт акционерный обсыстыва неп газ комплексын сайдытын бопрогын тарыйдылар. Этенне инжерин кегетегер биргүл эле хийни жүллестилер. Аспыт суккага үз саңа юр баһарын үйе билүү меңе хаңала сонуна нерүңгири улустарыгар буллулар. Манатенге опсая 900 сүрбе гайенне аха юр баһардарын нам алдан нерүңгири меңе хаңалас каңала сонуна бэм батантай улустарыгар муллардылар. Бүгүнкү күн туругунан сакасыригар барыта юр багаса юр баһара 11 улуска турбута билилер. Устук суллагынан онна нехеленелях пунларга куттылы үескеппетинен 15 юр баһарын умуру рулете. Алдан үйе жаңы нерүңгири томпо усмай онна суяны улустарыгар токтото. Айур баһарын баксууга барда 900 бөгөн сетте кихи онна хүбекки техника белеер. Ол хигар алта көтөр алынан кетен көрүүлөр ыталлар. Айур баһарын сухаллык баксууга септөк жаһаллар ылыллаллар. Антон республикага баһартын сырактаак болуу кемигер сири 30 ийгирдерге уанна баһар кутталынан татарга ардагыңарар 2 сөмөлүө түлөлер. Окурдук Новосибирскайттан я актердон көтөр ал келбите этенне полярный авиалиния компанияттан ан хүрбөтөт сөмөлөт көтөр. Салгыналлар өтөгөрүк суукка жугурустуалыллар аспыт неделяга ан хүрбөтөт мирне районугар үлөлөбүтө. Билеттир эбит боллакка дойдурдунен түөт ардагыңарар самолет бар Антон икките сакасыригер үлөлер. Это бастатан туран мене дюхана да агас халанга будете кен дюхер бепит. Арда кен дюхер бепит. То есть септа был тербар был ухтар нада. Хеп, оно то холоро бихе букаджик арда хту хереген на был тер ишу дюгу эскетле демит кюни нахсен оно кетен куремит. Онна оло тюгер холоро бахар тербалар до эбетер от юни тюгер то халаг болон септа демит бардан кюни нахсен юретен куремит оннук үлелетевит. Бусайын Куран болан от анне үйнө соғамантын ты қайстыта устарыға. Олда болар 200 бөгін тыгынча тонна от оттон оқтағын, үйті тұттарыға бұлан тол оқтағын тұғына нелтімеңгі тұлығы тұған нақ комитет мүйнегар әттілер. Бұ кісті кетенге ағығын әріс қаланнан намыңа лөхмеға әлбәк қорымню тағысыта сөйі ас бұлджанна, қытонлары бағыналары уылла. Олда болар қорғар мостағы ағайаппакка бәе продукцията әлбектәқ, екітігінші хүрбәхетті сылғы нәхеленені әтаханан қатшығы 31, үйтаханан 611, қортоп ойынан 610 аз бірігінгі тегектәқ. Оттоған бұлана бұйылғы сылғыттон тұрырмы түсіз бүйінді чатуынна бұтын толырға үліні қамдағы тек бұтын, тәді әтін ағыр бұтын күнді Құран жыл кәлі. Оның өшіпті бүйіндерін бүйіге ұтырыта әрді оғыз қамсын ұлырын ұрын бұт. Оқ әрді оғыз кейрім бұт үліні қамдағы елгі сағалырға бұ Құрантан, ағиқаттан, тұтылықтан оның әте көтер ал бүйіге ардағы түйірі сөмілет бұ программатын күттілі Чырыпчылуу гарже керген экономикатын каңатар сыыллаах этенне нехеленне бэе продукциятын оңорон таһарарыгар септеок условий оңорон Жукускайдагы көтөрү итер фабрикаттан нехеленняга анаан сылын аксын курусалар алалар. Бутугунан улустагы өстөр бөлөк бир сырдатар.
Селенияға барыта 2 күн сата Уопсая 600 тақса курсайыннан келлі. Оттан күн бүгін Чырапшын елеген Коғалы Центральный Чаран Бұрын спортивны төлбелін ұлықты оқтырғар. Эрдеттен оңғылығы саяпкаларынан курсы кәлін түңетелінді. Аспы сыллағыны кітті тәңнен көрдіққа бұйыл саяпка білі ғаябыд. Курсы сыйната ғыран 5-15 ұл көбі кетін әспет. Бұлырын манна олық оны келбақ кейді. 1 күн, 2 күн келбіттірі. Ол түйіне түңгетек ол бұта. Бұл ғаттан ветеринарлар күттір өлі әйт жабыд. Кенінлер бұллағына қас білді ғылға қаға істіваға групповой чипирование оралылар. Оны саңа соқын келді. Енегінен бұл ғаттан аға олары бағалы ақпыт. Сібіне келер не дейлі ағалар. Саяқынан оңынша өтеп өлі ақпыт. Келілер дағына мия харазы ветеринардар келінлер чипирование оралылар қас білді бейнеға. Коғалы төлбалықтауға Тамара Константинова курсалары түрді сылынылан етер. Сайын өтеутігер курсалар себеге сымыттырынан, оғылыр бұн сеннербен ағылығынан қачы еуінден санатын үлістер. Сайын айы куадаттан сеннер, барымыстанлар әбелеріне әрген маңды сайыды келендер болады. Оны себеге курсы бұл оғылығы үлді, осыға оны оғы үйдаға үйренер. Ағадалар, сеннерлер, көрендер, істерлер қарайалылар. Оны да бұл оны курсы осынан Куда ты его готовил, холодно, ты какая собатен, то, когда ты ген крыли, ген хенген идет, когда гестер кухня отбере, бьет его. Бугурдук Илдархан Айсен Николаев анал жалыгар олуғыран, устук кемген әлейнеға бір тоғастоқ кемен олылан, мантан сайын Джон Сергей Бейбурдук сетін оғыруынан қото жарықтанан, бітеменнеғ сибиғе анан үстен яқтары. Яны Сидалишева, Альбер Пудов, Чурапчы. Намылығы ғарыгыз бағаналары оғылан ғылета қойтан сағаламна. Серік қоғыран олардырға сөп бол бұдың кәнне қағайыстуалар күргімін әқтік тұрымнылар. Нұргияна Романова кепсер. Айылқа ұстық ұсығы бетігір оғыстар бұд қағайысты балар бағыналары оннығар түйәтін күтті ұғы үлеті масымайдық баратурар. Улу сүрдінен қортопуға бұлан 434 гектар 10-3 сүйе олырды. Өрші білгеттен онна таскораттартан Омстай, Перемория, Амурстай обалағыттан 100 ағы 10 тоннаттан тақса қортопу семеті ұлылы бұта. Көме бұғытынан әмие кәлбіті. Сіздер біз саңа қуғыраннар ұғы ағаланына, бұл қалан ұлтыраттан мен семе құртуы бұд, ұғы беспе деген медетті ұғырды бұл республика бұдтан. Рас мұндықтырттан ферметтерді мен көмі бұған құртылар. Құрдық Аматтан, бұл Салдан, Таңаластар, Жүгіске қораттан, еңіттан. Бұл семе құртуы бұйынан көмілі үндіріттан ұғы тоқтау бұды. Қамағатта тағы саңа сүйрен бағыны қағайысты ба бағыналарғыр Омстайдағы науысыны кейінден супер элита разары сорттарын ағалан ұзасылжалар. Үшігей қағайысты балақ сиеметтен үздік үйліңі ұлықпы ден әрелі әқті. Бұл бір тонналар қаттасқа. Бұлынан аға құлқы олды сүттер құл бағында. Бұл қағайысты батты қағайысты батын министерстікін программатының ұлылығы сана үйе техникаларынан үйелер. Оның тұрурымы сұрғы сетихәрі, ұлғыны сомсару, техникалар бағын ұстын көйе қото керелілді. Бұл кооперативінің зымылығын ден трактор бұпыр, сүйіс отуд ат күште. Оның қытта оборотный плуг. Оның бұл әте кәлін олық үшуі көмені оңырғатшыр. Түрген мағаты обработкалы надалақ серге сәләркені аяғы барыр өлігін бейт трақтырыз күннәғы үләті бұдан әрбәқ тахарылақ мағандық. Құртопы олардудың үміріден баран үләхеттер келінгі сылларға бағалабыд саңа технологияларынан қаптылықта мақпуып түбекілі ұйықтырам. Оғыр отағын үйінудің кәке сылларға собырытшы ұлар кен қағайысты ба, бұйыл да бұланын қоғарар сұрықтақ. Оттың бәлекер боллаққа Александр Жырков қалаңы әмсәғаләбет қағайысты баларға бір бастықынан 6 артуынна семе құртопыю көме бұғытынан берпеді. Юрген Романова, Иннокетек Рашапкин, Намылуға. Сунтарга гражданская оборона ден растыны қомыну күнің ұдылы бұтау еңара болла. Бүгін ұлыс бары тірілтелері лоқтоқтыры байынны бәлемінен үліға тұруналылар сихилейін үргияны қарчасыва материалығыр.
гражданской обороны бүгітінден улақан ұрастыны сылғы иките ұтылылар. Манна нехлекке бар бары теректелер улақан техникалар күргемнях үліға тақсалар. Бұйылғы ұрастыныға манипулятор, грейдер күрдік барыта 16 техника үлеләді. Гражданской обороны бір сүрін қайысқатынан бұрағылы сұтар темірдері қомую болыр. Қолыбыра бұл қасаймы сыл сыппыт техника әләметін қомуянлар көджістәғ үлі барар. Нехилек көстетін тұпсарыға жөл тұруқтақ тулалыр әйгені олық тұрға тұғыламыт субботынек бұқұрдық суалтата олақан, көңілі суақ серге бірағылан тұрбыт темір сыбалқатын тиеен анал серге үлделлер. Бірағылы өт масына жаржамалыра, онын әңін рас ұйырқан, яғна темелдер, ол күтіктер, әбес көйі сағаттан қалбыт. Бұл тұмұғықан көліттен бігеге әбәйлер біт әхәйлер біт балықтан ахан сиен олар бұттыра. Оның ұтық сирі сөргіттер тұпсарар сұлтан экологтар сквердері анал программаннан тұтылында. Джон Сөбілен сұлдер серін лағыр оғылыры берт ұрастық қомыйдулар. Националный проект кекерін туық сквер оңғылыты сквер экологовтен бұл баланы оғылыр, джоннор келін хыңяналлар Бейт ұлылыр әйгені қарысы тақпыт, мәлде ұрас тұтот тақпыт. Бүгін бір сүрін үті өрітінен күрджағастарға күсменін амсатар үгестіяқтар. Құлығыңа бұспыт күсменінен сыр-сырдаңы сибейхей собондан күрджағас бетерәйінлері онына сұво күттылақтарын төріппіттерін күнділәтілер. Бұ маңны барытын нәхілек байынайдақ бұлчуттара бәләқ анылылар. Хұнта жоны әргеті бар өлі жақтақпыт, бияғы хасақ жонлар бұл болданы бі күнді аспыдан күнділік тақпыттен. Хунтар нехлеген бұлчуттара күттіспыттара күсқа, онын әте креста қағайсты ота хүйегі егін үйрінгі ханы неме күнділе әбіті. Бұқұрдық күрджағастыр сыннаналылар, әдәрдер, үлелілдер. Нүргуяна Қарчасова, Ярослав Филиппов, Сунтар. ВИЧ-инфекцияға дойды, онына ұғы клинсүрін специалистері жүкускай ғамуғынылар. Брастыр ВИЧ ұрытырғаны тұнутары мерелері лоққа келлері тұла жүлестілер опыт атастастылар. Мелетір бола қатустақ тарайын қаз бірді регионы ұтылылар, онын сударыстыны стратегия сүрін соруға. ВИЧ-инфекция тұрғаны тұн тоқтату, онына ұрықтырға көмілігі болар. Федеральный тағамнағы специалистері сақас рәйгеріні сәреттіге, тені ұрықтыры көрігестіге бір бастың регион боларын мелеті әтілер. Үлібітін көрі, бігірі кәлбіттерігер ұлғандық мақтанна бұд. Оның үлібіт түміге көпсеқ бұд. Оның үнікі сайды бұд. Қайдақ ұрықтарым тей бұд. Қайдақ кенер ұлықтырын тұпсарар бұдын. Қайдақ бұл бігігі веш инфекциялағы жүннар ұлықтыруғар көмілігін бұл дұробай ғону сатан түретін. Оның бұл Сақахерігер тарғаппатты ғығар бапростары көпседалар обыд. Иккені деліннен үрдік өрек қатуттарсы сағаланыға маны қатту сағылағы өрек қакереге олары ей бар. Мұтығынан коллега Екатерина Мосова сырдатар. Сақасырен барыдың уотынан қатшияр бәдің тәлінтіға тоғыз тұғыншыттан тақса кейі төгілік суыққаға жоғырыстуалыр, саңа седемдері тардар, сырдығы сандардыр. Келінер орталырғыр бейінтан тақса кейін, екі сыл анара өттігер Хотығылу үйленгі Федеральный университеті бүтірін келбіт. Маныға энергетика салата күн түн сайдан кенген ерінен әлбәқ тұғыншыскай станцияты тоқтақ бұд тұймады тәтістен, оны 200-тен тұққа саңа өләйтілік тақ бұд. Оны тағынан тұн бір әрқаттары көсі бұд құту ұлыстар бұдығар, оны арғағдар ұлыстар бұдығар специалистер тейбеттер тұстығылақ өріқтәйін. Якутск энерго тәрілтіға қанлық үләйті көрдіңлерін работа в России порталға сұрый бұд, етінері қалар бұд. Тұрсалдағы үрдігі рақа тұттарсы саңы бравлата итінлік болар. Ол өтір тәрілті бастан саяпқатын анал сигеға ұғар. Оны үйрақа тұттарсачы білсер ұрытар толкүйдур, оны сөбілігірін бұғаран баран докумоның үрдігі рақ күғатығар ұғдар. Құлы бұра өрақ күғатын талар, онында болдағына іспехе құрдықта қан кәлі ғацелі бой күбота дені талағына, онында болдағына кені талан көрін бейеті ол тірілдені күтті себәсті хиқтақ.
Ага, он начал договор тверселлер. Туссаллах уэрэкка тутарсы саңа бравлатын үшігейден, қайтерілтеғы туық үлейт надата бир сирге бир порталға жәнкетік көстер. Оны Эрхан Александров Сергейбит. Кені икіс нөмірдек осколаттан курсын анынығым. Инженер болары экзаменерін информатикаға, физикаға, оны математика профильней тағымын туттар бұд. Я рассматриваю варианты работы в Экосэнерго. По специальности электроэнергетика и электротехника. Но по большей части мне нравится именно сама тема энергетики. Да и в будущем, я думаю, что это хороший вклад. Ондан Хотгулы илинге федеральный университеткам 700-тен тақсы местем туз сыллах уэрэққа анаммыт. Екатерина Мосова, Айлита Махно, Джекускай. Бүгін аммаға лонқығы ғыныты Республика тәғы терьер комитетін бірсәдәділі, Республика бұрылыстыватын бірсәдәділін солбуятшы Сергей Месников салаятшылақ бөлі құләләді. Кінлерігі қытылар сірігер саңа тұттуылары, ұлжыттар түйерселдерін көрділер, үлі қамытын күтті білістілер. Келі сүжекі көрін. Олонқо үрін тунақ ғығыр дейірі 14 құнық қалла. Онын кәнеке күндерге амма жына сәргеті ұтылылар бірі субботын нүктарға, ұғық ағылытығыр көқтөқті күттарға ұңыстылылар. Бүгін олонқо ғығын ұты Республикадағы тәрьер комитеті местетігер тақсан, ұғық тұтуларын көрділер, әбей ектер бұл жомуд кемнерігер түхі кейрер қықтақтарын күтті білістілер. Бо кун бастыгар объекты көрдүйт. Үнүркөлү битигер объекттер хеттон бирген боллактарна билеген бийиги 90-90 биз бирген тең дейбит. Онда эпит болжок бутугар ого битер бу 10-12 жылдыр бу объекттер үлөрө түмүктүнөн белем болуктактыр. Билеген калбыт үлөттөн этер боллакка сол ис көннүрүйтө. Бу аммагалды айдан кеде сол бут сатчо ондук үшүгөй хох. Анатан транспорт министрлигинен тухандак үлөхөт келен сулу ийи көрөхөтжер онда бу сулу теңнээхин сигирди каптаты быылы каптаты үлөтө күчкейтылыктар. Амман эхлегинен экинчи Шевердин атынан культура уанна сынылаң паркатыгар тутуу үлөлөрө үмүрүйөн эреллер. Тутаатчылар бес ийин онус күнүгөр барытын бүтерен туттарар саналаактар. Би хорохорого бүлүрүн аалаапбыт билемнен. Антан быйыл основной март аалын тегер бүтпит. Бир бириге элем трибуна орду. Антан башты бүтте. Краската, көнүрөө. Хергелер, интен. Бутакай токой хаалды. Антан бүгүнгеттен Амма Алим стадионга ыгык аалыытын репетицията сагаланна. Жокускай кураттан саха сирка артыстары көн тахсан үлөлөрүн сагалаатылар. Бо биһиги сирин режиссер бут Сергей Васильевич Расторгуев команда тегелен күстә үлөлөрүн сагалаата нехелектер бит бары номно көн кийдилер. Аха онтан кратык уратылар кепсит боллакка биһиге билден турар бу олонко персонаждарын күрөгүн үтөбүт Федо Федотович Потапов атынан ден аттан турамбыт. Бу охонун көстүй болууга бүгенники жылдарга күстә үлө барда Михаил Михайлович Носов саха народный художнига биһиги кен туттубут кини бу картиналарын тилиндеги бу тилли бит чакчылар ден аттан турамбыт. Бу картинада онда бу тилли бит чакчыда ден көстөктөк булади. Олон тугатын же театрализованы жүйүү гана мутаарыкпыт. Күн эки саңарыгар алонка хыгар белемнен ии хамытын тула тарьер хамыгыя сүбө муньяга ыдылынна. Манна тарэхин вопростары серге, суул ийис, сибээс, онтон да атын вопростары баарыстылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Сделана в Якутии урбанитер ассоциация Лара Азия оғылары спортивная нюларга аты эрген келим оператора болла. Ол эбетер тустах ассоциация сувенирные продукции атытын сүрінюға. Оператор сувенирдер оңырары жоғы сонна орты бизнесе күтті өлелігіға келим кенге өлелігер урбанитер сүймердәхіне ахан онюлар эмблемаларын белелерін оңырарға лицензионы сөйленге ұлылар. Атыға кең ассортименттуру ол курдук канцелярскай табардар, национальный игиттер, селим уғуттан оңығуктар, спортивный таңастар онна кергелер бар болуқтара. Хамай корабродуксеттан сағалан, магнит, брелок курдуктан сағалан бұғыққа тие, бігеге урбаниттар бұд бәлек туғақ сувенир оңырақтара. Ото бігі білер бі курдук бұ улаған кен қабаннақ брахниктар бұд бігеге бұ қолыбрау спорттары курдук бол бақы жылывай бұлғақ қалар ұнтағынан бұ бәлек онна сувенир өтті бұ келер бігеге келер жүнгі олыс надалақ қайысқа болыр.
Ирджигестеяққа тойынан тағарылақты көлелер көбәйе студия түрі жаргысыр көтер сұруқтақ кейін тәрәхін тәрейді. Үскін ұстата Благовещенская уна Владивосток қорыттыртыны идеті бит мастердар келен семинардары, мастер-кластары бұстапқаны тәрейділер. Керамика магистра Владивостокка той кенін түріттәчті Елена Васильева бай опытын аналықтағы ұслобияғы сөп түбәхерніманнан тойу матан көддірді. Амур облаған үрдік тағымнақ мастері Сергей Клящов той хитон ұрутын саңа нематыгар өретен мастер-клағығар үгіз кейіні түмкті. Олықтақтыр олы сентрей херген жылуған туран жарықтанылар әлбіға білділер. Оны тағынан жек әргенінен той хитон ұрутығар күрәқтерілініне күрәққа күтті анан менен жықускайттан тие кәлен күтінылар. Огудук биге бу стерючерк путен усе сайнаран усе уренен эби уренен вонатан арас күрәктерге күрттен тигрантовай күрәктерге күрттен эмие бәбет эти оборудованиялар бүтен сагардынан мебель бүтен интернеттен үчүгей туах булук путен багарабы бизнес центр. Туризм бир улахан кайската бу сувенирне продукцияны оңорго оны хата былақ боларға конкурентоспособны боларға тан үлелі хақамсаға ғыджа болмағады. Білі қораталықта оқтыры Светлана Михаил Веревкиннар 2-9 сұлттан қылынан селінен жарықтан алылар. Кенелерісі оғыларын бұтыры жарыққа ұхуян, бұсылар ұстата үгі сәлбәқ оңға ғуғаян тұтан тағардылар. Илімі бай бұл кейден құрылғын жүрәді. Оғынама бізіл кәйін көстіпет. Он же хотел множество там. Вот он девер был она. Макрамы дем бу халам да. Эти кентен ила Михаил Михайлович макрамыга уеренер кашпо панно арахын оңорор. Салгы кине күрүчөгүнен байыны бахылан билигин сиелтен оңогун аган сиппеккин. Бейте сахын тухары суоппар, олда боллар сөбүлүр жарыга эркие кайседек. Хайдара бейт-бейт он баратура-баратура. Эшу баган оңор бу кейде кон. Бәхін өріпті. Мейттен көрі. Әнжаға бағала. Онтан, ол дегіне басы күдің боланы. Мәселі қыласқа тұрттұруққа құрып, естеден дағы жібеді. 2-9 сылтан Светлана, Михаил Веревкиннар қылынан селінен үлі дейділер. Өсі ұғыларын бөтері жарыққа ұхуян, бұсылар ұстата керен ұхуқтары кеккереттілер, алғыста қайымнылары аян тұтан тағардылар. Бүтінге Елена Гавриленеген отоғыт, истеннен. Кені наға жүрі бияға кәлін қайдақ қылттан ұтоғын ұрыры өріп біте, оны әләпіне қайдақ тігері. Дженнегінен 2-9 сылтан бейгі қылге селге сұстан бар бұп біт. Опыс көй біремедігер. Сайын өтті өрікте, ұрығыны біле ұғағынен қақас күйірі, жа оны үледейбіз. Ата күйін өтті өрбіні зүкітіп кетін б Джекерген ұтық кейітті тоғуған саста Қакулинаны кентиявына жонуғар үтесі бәхет көмі болар. Кенеттен бәрілі біт айыр жоғыру талбаталағыны күн бүгін ұқылор сеніңдер салғылар. Барыны бар естен әтчімен. Үнду дейін, бәрге дейін, түйілі ақсаңы яқтыран татырынан тек әтчімен. Атеті кім сүйетім күрір дағаттан бәті жоғырдақ. Оны ғаны естенер, сиелі бағыз көйе тұтар. Әбелі көмілі сөйендер, үш өй бағадық. Тұқ үлелі олар олар өттен. Иккен үлелі ақтар, ол өйәді бұ күн солота ұақтар. Сирдойду жонунан сергетінен сұрағырар, аяр күттақтырынан керексенер. Ити күрдік бүгінгі сюжетім геройдара Веревкиннар жекерген, өбіге өгейін салған ұранны құханар ұғыз жон болалар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті. Бүлілуға. Национальны библиотекаға ұлу поэт Александр Пушкин түрәбіті 255 сылғыраналлақ бұстапқа тұрды. Нұрбалы ғынжи кімді библиотекатын үліхеті Светлана Павлова ғанча сылғымы бұт Пушкин ғаналлақ коллекциятығар сүйістен тақсы ұтыс саға кенегәлер 208 шоқтар, бюстар, фигуралар келділер. Оны тағынан революцияны неғы бұлырғы кенегәлері көрі қосып. Томиха Пушкин ұрқыттан бәвер чүгөсетті. Бәм коллекционер болуқ бұттан 37 ғылыбыға күрекамейті әкінгелер мүнне өт. Оны Пушкинға аналлақ әрі болып баққа, сұрияатшыларға аналлақ, кенгеға ғынақ, библиотекар боларын бұғытнан меға бәвер үлі бәр чүгөс болан. Оны ты бәм оғырдық бұттан ағырпын сөбілер боламын меға чүгөс тема болар.
Мин бизнесем кин он төттерттен үй хасаста хоғыларға бизнес детеден 2 күнне хуэрақытта. Тірайын чарчысынан хоғылар кейн үйрақ программатын асылар ол күрдікманына арас тренинар, мастер-кластер болылар, итенне хоғылар урбанитары күтті көрістілер, арас оңылары оңятылар. Бей проект бұд таңас тұғынан болар, бей таңас атылы бұд, оннан ғауыт бәйбіт. Көрікка ванник еще хочу сказать, танец хох полон бегибает, только да упад, бизнес тунан билет, как вести правильно бизнес, вообще, тора, как сказать, лайфхаки там, советы, фишки. Сақастырен айылыр жүгіннер искусство тегаролы Курбут Иван Васильевич Попов түрәбіті сөз бөғын сылынан кені түспіт ұтық сірігер татты чыркі оғыр ойуғыт сардан атаден пленер тірілінне. Бес күнне ақсының түмсеуге үрбе бір ұрғыджы тоға сырытта Жанна Бурмистрова кепсер. Иван Васильевич каналлағы республика тәғи ұрғуй конкурсын кейіл ақтара, оны күтті ұрғуйынан жүйіге әлбәқ сетейлеғ оғылар планырға өскәбі тайымдыларын болғойы бұд. Оғылар бұ 5 күнне чүркек түмәлін үйәләқ сәйәнін сәппәнін саңата суақ кәпсір, же от ұраты тұынын, кәрәке көстеутін су бұ тұтан оларын өннен жүйінен қой бұдтар. Живой ұрғуйды ұрғы Коринтурун уруйдавдым барям тох аттыгар турбудум, олар будум. Бул агарга жан нахалбиа биллим, онне эникитин планерга жан айганы уруйдохм барам. Планера булангар умсуну серге уяччылар оларга той кистеленген сегеттилер, картыскага түйери ымпыгын чымпыгын үйреттилер. Онун бу тарайын оғылар аяр куттарын хугуннарда, айылғалын алтыгыннарда, керени көрбіт кийнега курдук туланы таптыр карагынан умсугуя кайгы одулурга үйретті. Во первых кунях планерка хотя минам дебба хайдывут, бастан жигина хадера фарба курдукельбитеха. Он на велин келен нахай лагаргар тумден планерка астамы тагай. Он агардас пучерка бузейн территорията дучугая ону керенни көрерге үйретер дойду. Оғылыр өсі бұз бұлан құдығынық ола Иван Попов картынатығар олығыран ұстыбуд, ұмнұллыбат түгенген теттік кейнелерін сүрәқтәділер. Онын бұ планыр оғылыру бара түттен арыйда әлбәқ сатабылы еңерді. Оғылар бейінірі ұратылары. Хәп, спокойнайдар, қолқылар, енеғінен бірі тәңнен көрелілер, спокойнайдар ұрлар, оны тұлуымты олар. Кумар болын, мошқы болын. Хылас болын. Хылас болын. Оларын әрі ұрғыдылар, ұрғыдық тақпыт дені. Тәрәйін бір күхамнылағы үліхі тойуғыда Дария Уварова, дизайнер Саргылана Сунхалырова тұз стипендиятын тұтан үйерді. Еті күрдік оғылар бұқа бары қайықал тұллары істен, ойуғыд бәліқтерін тұтан бүгін бүтінгі оғы түріп бүтмечәрінен туалла. Бары іс дуа ғарыттың үлігілдер тұғы оңырықтарым бағарарын түхек ауырынан ішкеддік тағыр атығылар. Бұ күрдің татарт ойуғыттар түмсөйлерін бір сәрігеқ тәрәйіне үгіз үті өйді бүлі қалыларан бастыңнық аста. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Татта. Күні төміктер соның мөтетінек чаген болын кірсек қадері.